ҫав тери хавас. Паянхи уяв каҫӗнче сире ҫак хӑтлӑ залра курмашкӑн. Доброго легкого вечера и прекрасного настроения всем, кто собрался сегодня здесь, в этом замечательном, уютном зале. Я Сергей Капралов и очаровательная Мария Самделова. Рады приветствовать вас и безумно рады, то, что нас сегодня так очень много. Здравствуйте, друзья! Йӑлтӑр эсир тулли кӑмӑлпа ҫак каҫа пирӗнпе ирттерессине пӗлтерет. Тепӗр хутчен хапӑл тӑватпӑр кашни куракана Сергей Марковӑн юбилей каҫӗнче. 45 лет исполнилось нашему замечательному другу, великому музыканту, человеку, внесшему так много в музыку, в музыкальную культуру, культуру нашей родной любимой Чувашии. 45 ҫул вӑл ҫав тери сахал ҫапла вӗт нумай-нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр эпир Сергей Алексеевич Маркова. Кам-ха вӑл Сергей Алексеевич тесе хӑвӑрума ыйту лартатӑр пулсассӑн эпир хуравне халех каласа парӑпӑр. Вӑл кӗвӗсем кӗвӗлекен юрӑҫ. Унсӑр пуҫне вӑл кашни юрӑҫпа туллин ӗҫлесе юрӑсем ҫыртарма пулӑшакан аранжировщик. Саламлатпӑр паянхи каҫ Сергей Алексеевич Маркова 45 ҫулхи юбилей ячӗпе! Ура! Громче, громче овации, друзья! Сегодня нас много, и вас, зрителей, и артистов, самых классных, самых знаменитых, самых востребованных и популярных артистов нашей чувашской эстрады. И, соответственно, мы будем сегодня слушать самые популярные, самые интересные, самые зажигательные песни. Все вместе дружно. Пуҫмастӑп йывӑҫ туратне, Шӑпчӑк ӑшталарӗ юрлама. Сивӗнмест эпир, тӑвансем сирӗнтен, Юри килтӗм сирпе калаҫма. Сивӗнмест эпир, тӑвансем сирӗнтен, Юри килтӗм сирпе калаҫма. Ҫак шӑпчӑкӑн хитре сассине итлемесӗр эсир ан тӑрӑр. Тӑвансем ырӑ, тулли кӗвӗпе пире чӗнме манса ан кайӑр. Тӑвансем ырӑ, тулли кӗвӗпе пире чӗнме манса ан кайӑр. Шурлакалӗн пӗчӗк чӗпписем Шывра ишме питӗ юратаҫ. Асӑмрах юлаҫ, халь калаҫ тесен, Тӑвансем пире шутсӑр юратаҫ. Асӑмрах юлаҫ, халь калаҫ тесен, Тӑвансем пире шутсӑр юратаҫ. Хура пӗлӗт капланса шӑвать, Вӑйлӑ ҫумӑр килет пулмалла. Пурнан пурнӑҫра пирӗн те пулать, пирӗн ял. Никитины! Атӑка поплатма кунта Сергей Маркова юратакансем пире килнӗ, пире те юратас пулчӗ, атӑка поплатма Тӑлӑх тӑвансем юрӗ-тӑвӑмӑршӑн, сирӗн ӑшӑ юратушӑн пирӗн пата кунта вӑл ӑшӑ хум пекех вӗҫсе килет. Эпир те сире питӗ юрататпӑр, хисеплӗ куракансем. Ҫавӑнпа та паян ҫак тӗлпулу саманчӗпе усӑ курса эпир те хамӑрӑн чи илемлӗ юрӑсенчен пӗрне парнелес терӗмӗр. Сире пӗрремӗш вӑй пулчӗ хӑна юрри, паллах, эпир кунта хӑнана килнӗ. Иккӗмӗшӗ вара Анатолий Никитин юррине вӗрҫӗн юрӑ, ӑна эпир ҫамрӑксене юрлаттартӑмӑр, анчах та паян сире хисеплесе, сире юратса хамӑр шӑрантарса парас терӗмӗр. Сирӗн валли янрать тӑвансем, мӗн ҫитмест-ши пурнӑҫра ятлӑ юрӑ. Ҫапла. Кашни кун пурнӑҫра кил ҫитмест этеме, Мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтӳпе пӗрре, сӑрхи те пӗрре, Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, Шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, Ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн сӑлтав хирӗҫме, мӗн ҫитмест этеме, Хисеплер ваттисен сӑмахне. Кунта поклон тумалла паян. Тавах тӑвансем, сире те эпир ӑнӑҫу сунатпӑр, телей, пурнӑҫ ҫулӗ сирӗн кашнин такӑр пултӑр тетпӗр. Анатолий Никитин композитора та хӑйӗн ӗҫ пӗрле ӗҫлекен юлташне Сергей Алексеевич Маркова чун-чӗререн саламласа творчествӑра татах та татах пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнет. Унӑн юррисем янӑрасах тӑччӑр, унӑн юррисене юрлакансем тупӑнсах пыччӑр. Тавах сире, тӑвансем, юрлатӑр пирӗн чӑваш халӑхӗ. Пит пысӑк Ҫапла пулӑшса туссем, халь вара сӑмах мара ҫамрӑксене, тӗл пулӑвӑр туссем, тӗл пулӑвӑр. Ҫакӑн пек илемлӗ юрӑҫӑн тепӗр хутчен кӑмӑлӑма ҫутса тав тӑвар-ха. Надежда тата Анатолий Никитинсем пулчӗҫ сирӗн умӑрта. Тӑванӑмӑрсем чӑнахах та ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, паянхи кунпа пурӑнар. Пултарулӑх тӗнчи те хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ. Хӑй патне вӑл хӑйне евӗр пӗр пек ҫынсене йыхӑрать. Акӑ ӗнтӗ пирӗн Сергей Марков та хӑй ҫумне чӑваш эстрадинчи мӗнпур ҫутӑ ҫӑлтӑра пуҫтарнӑ. Ҫак ҫӑлтӑрӗсем вара хӑйсем каясшӑн мар, мӗншӗн тесессӗн вӗсене Сергей Алексеевич Марков ӗҫлекен тӑса паракан юрӑсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Халӗ Сергей Марковӑн юлташне, унпа пӗрле 20 ҫула яхӑн тӑрӑшса ӗҫлекен Александр Васильева чӗнетпӗр. Паллах та, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса. Манасӑмра телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух телей паллатчӗ шура хурӑнсем, Пире кӗтетчӗ Шупашкар урамӗсем, Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Ӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра, Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Ӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан мана епши хам юратӑва, Хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Тур пулӑшсам ан пар ӳкме, сӳнме мана, Сӳнме мана, сӳнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Потому что вӗсем ырӑ каҫ пултӑр ҫавна ҫав тери савӑнатӑп Сергей Алексеевич Марковпа пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑшӑн. Антив кашни юрла, кашни юрӑҫа вӑл хӑйне май туять, ӑнланать, ӑна кирлӗ ҫул ҫине тӑратать. Юрӑ тӗнчинче. Вот ҫаплах каламалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйне вӑл психолог, унӑн иксӗлми вӑй-хӑвачӗ, хавхаланӑвӗ кашни юрӑҫа ҫӗнӗ вӑй парать. Тӗрӗс мар ивансем, ҫавӑнпа та вӑл ал ҫупписене тивӗҫ. Телей пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр, малашне те лайӑх юрӑсем ҫырмалла пултӑр Сергей Алексеевичӑн. Саламлатпӑр! Тавтапуҫ. Александр Васильев, спасибо огромное. В юбилейный вечер приятно получать добрые слова. И в этот прекрасный вечер в этом зале тоже пришли поздравить Сергея Алексеевича Маркова. Давайте подборные аплодисменты встречи, встретим представителя администрации Дворца культуры имени Петра Хузангая, Управления культуры и развития туризма администрации города Чебоксары Алину Анатольевну Зайцеву. Подборные аплодисменты, друзья! Сергей Алексеевич, также приглашаем вас. Добрый вечер, дорогие друзья, и всем тем, кто собрался здесь любезно отметить ваш творческий вечер Сергея Маркова. Администрация Дворца культуры имени Петра Хузангая, где базируется звукозаписывающая студия, желает вам творческих успехов, больших достижений в области искусства, здоровья вам крепкого, ну и счастья. Также позвольте мне вручить благодарственное письмо Управления культуры и развития туризма администрации города Чебоксары Маркову Сергею Алексеевичу за многолетнее благотворное сотрудничество, большой вклад в развитие культуры города Чебоксары. Алина Анатольевна, спасибо большое. Ну а мы продолжаем. Тусӑмӑрсем, илемлӗ юрӑсем ҫав тери нумай янӑрӗҫ паянхи уяв каҫӗнче. Сирӗн пата васкакан юрӑҫ та Сергей Алексеевич Марковпа нумай ҫул хушши тӑрӑшса ӗҫлет, илемлӗ юрӑсем калӑпласа куракансене савӑнтарать. Каччӑ тунсӑхӗ ятлӑ юрӑ 2010 ҫултанпах хит пулса тӑнӑ. Ӑна шӑрантараканӗ Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Сергей Кувшинов. Мӗншӗн яланах ҫапла пулать? Каччӑ юратсан хӗр юратмасть, Хӗрӗ юратсан каччи савмасть, Чӗрине кӑварсӑр ҫунтарать. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем, Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах телейсӗр ҫав тери, Теприне савать эп юратни. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем, Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери, Теприне савать эп юратни. Савни ӑнланӑн-ши мана? Юрататӑп чӗререн сана. Тӗлӗкре те курап сана. Ан ҫунтар-ха эсӗ ман чуна. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем, Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери, Теприне савать эп юратни. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем, Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах ирттерейсӗр ҫав тери. Теприне савать эп юратни. Хурланса йӗрет-ҫке манӑн чун. Ан йӗрсемччӗ, чунӑм, ан йӗрсем. Савӑнма та ҫитӗ пирӗн кун. Ун чух пулӗҫ савӑк юрӑсем. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем. Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери. Теприне савать эп юратни. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем. Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери. Теприне савать эп юратни. Сергей спасибо тебе огромное за замечательные песни. Поздравляем! Сергей Кувшинов! Спасибо! Вам спасибо. Дорогие друзья, наш концерт продолжается. «Золотые хиты Чувашии», так он называется, и неспроста, потому как наш маэстро, наш любимый музыкант Сергей Марков написал все песни, которые звучат сегодня здесь, на этой сцене, и которые еще звучали когда-то и еще будут звучать. Все практически песни созданы нашим дорогим, любимым музыкантом Сергеем Марковым. И очередной новый проект, проект прекрасных, очаровательных девушек двух, называется этот проект «Игитус», правильно кто-то сказал. И я хочу пригласить на эту сцену Татьяну Ставинскую и Тамару Боброву. Аплодисменты. Добрый вечер. Всем. Ҫакӑнта эпир Сергей Маркова чӗнсе кӑларасшӑн. Сергей Алексеевич, пожалуйста. Наш любимый композитор, любимый человек, маэстро, мы тебя очень сильно любим, уважаем. Не знал, не знал. Теперь я знаю. Творческих успехов вам. Еще таких мега крутых хитов. Вперед, вперед, вперед! Поздравляем! Крепкого здоровья и вдохновения. Я думаю, можно погромче поаплодировать. Давайте не жалеть ладошек. Поздравляем, друзья, поздравляем. Спасибо большое. Девчонки, а петь-то будете? Конечно, будем. Халӗ вара сире Сергей Марков кӗвӗленӗ Ачалӑх юрӑ. Ачалӑх ачисем ура! Игитус! Всем! Пит васкавлӑн иртеҫҫӗ ҫулсем, чарӑнмаҫҫӗ самант та вӗсем. Халь ӑҫта эс, ачалӑх тӗнчи? Ман пуласчӗ хавас хӗр пӗрчи. вӗҫлесе Таврӑнасчӗ часрах килӗме, Ҫупӑрласчӗ атте-аннеме. Таврӑнасчӗ часрах килӗме, Ҫупӑрласчӗ атте-аннеме. Ыйхӑран вӑранса ир-ирех Улӑх тӑрӑх чупасчӗ каллех. Сар хӗвеллӗ сенкер тӳпене Вӗҫтересчӗ май ҫӗпҫӗлене. Ыйхӑран вӑранса ир-ирех Улӑх тӑрӑх чупасчӗ каллех. Сар хӗвеллӗ сенкер тӳпене Вӗҫтересчӗ май ҫӗпҫӗлене. Сар хӗвеллӗ сенкер тӳпене Вӗҫтересчӗ май ҫӗпҫӗлене. Икӗ ушкӑн. Тата пуҫлисем. Ну, мне малалла ташлатпӑр-и? Сирӗн валли тепӗр черетлӗ юрӑ ытлашши юратнӑран. Кӗвӗ Сергей Марков, сӑмахӗсем Валерий Раштав. Кайрӑмӑр туссем! Ҫут хӗвелӗн эс хитре, йӑл кулатӑн тӳпере. Ҫук юлас килми санран, эпӗ те хавас паян. Йышлӑ хаклӑ кураканӑмӑрсем, эпир те паянхи каҫ сирӗнпе пӗрле ытлашши юратнӑран пухӑннӑ ҫак хӑтлӑ, илемлӗ, асамлӑ залра. Ҫавӑнпа та хӑвӑра савса, хӑвӑра хисеплесе кунта килме вӑхӑт тупнӑшӑн хӑвӑра хӑвӑр алӑ ҫупӑр-ха! Тусӑмӑрсем, эсир ывӑнмарӑр-и? Апла пулсассӑн питӗ аван Сергей Алексеевич Марков 25 ҫул хушшинче миҫе юрӑ тунӑ, ҫав пӗтӗм юрӑна паян эпир сирӗнпе итлӗпӗр. Калаҫса татӑлтӑмӑр-и? Эсир хирӗҫ мар пулсассӑн уяв каҫне эпир малаллах тӑсатпӑр. Сцена хыҫӗнче тӑракан тепӗр юрӑҫ та сирӗн пата питӗ-питӗ васкать. Вӑл та Сергей Алексеевича ӑшӑ сӑмахсем каласа чунтан тав тӑвасшӑн. Илемлӗ юрӑ сире парнелесшӗн. Аллӑрсене хатӗрлесемӗр тархасшӑн та сирӗн умӑра Александр Ильин васкать. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтелейлӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Юрататӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Панхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Александр Ильин. Маттур, ӑш пиллӗ куракансем артистсене. Эпир вара уяв каҫне малаллах тӑсатпӑр. Сергей Алексеевич Маркова чунтан саламлама пирӗн уяв каҫне эстрада артисчӗсен союзӗн вице-президенчӗ Петр Николаевич Ермолаев та килсе ҫитрӗ. Халӗ Петр Николаевичпа Сергей Алексеевича ҫак сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Хисеплӗрен те хисеплӗ Сергей Алексеевич, Чӑваш эстрада артисчӗсен союзӗн ячӗпе ирӗк парса сире чӑваш эстрадине ҫак пек питӗ пысӑк витӗм кӳнӗшӗн ҫак хисеп грамотине сире чысламашкӑн. Чӑваш эстрада артисчӗсен союзӗн президенчӗ ячӗпе Алина Никифоровна Федорова ячӗпе ирӗк парса ҫак хисеп хутне вуласа памашкӑн. За огромный вклад в развитие чувашской музыкальной культуры и активное участие в деятельности Союза награждается почетной грамотой Сергей Марков. Пурте пӗрле саламлатпӑр! Тепӗр хутчен. Маттурсем, мӗнех, Петр Ермолаев кунта пулсассӑн кам ҫитмест-ши сцена ҫинче? Тӗрӗс, апла пулсассӑн тата та вӑйлӑрах алла ҫупса кӗтсе илер-ха ҫак сцена ҫине Андрей Шадрикова. Петр Ермолаевпа Андрей Шадриков сире илемлӗ юрӑ парнелӗҫ. Сар хӗвел пӑхать тулта, Хитре чечек пуххи манӑн алӑра. Паян ман ҫырӑнмалла. Пӗрлешӳ керменӗ халь кӗтет сана. Хӗпӗртесе эп кӗтетӗп пиҫсехет. Курӑнмасть ҫапах манӑн чипер пике. Шӑнса кайрӑм эпӗ шӑлпа шӑл лекмест. Ӑҫта эс ҫӳретӗн нимӗн те пӗлмест. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп. Туй ҫынни тӑрать шӑнса. Кин курап тесе шанса. Анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп. Туй ҫынни тӑрать шӑнса. Кин курап тесе шанса. Анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Каллех туй куҫармалла, Татах ҫын умӗнче намӑс курмалла. Каллех сан нумай ӗҫсем, Бизнесменка квартирсем сан сутмалла. 40 ҫулта хыҫалтан хуса ҫитет, Пурпӗрех манӑн сана шанас килет. Хӑҫан та пулсассӑн эсӗ пушанса, Качча тухӑн мана ун чух туяпа. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп. Туй ҫынни тӑрать шӑнса. Кин курап тесе шанса. Анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп. Туй ҫынни тӑрать шӑнса. Кин курап тесе шанса. Анчах эс ҫаплах килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп. Туй ҫынни тӑрать шӑнса. Кин курап тесе шанса. Анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп. Туй ҫынни тӑрать шӑнса. Кин курап тесе шанса. Анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн. Виҫҫӗмӗш хутчен мана улталарӑн пулмалла. Петр Ермолаев и Андрей Шадриков. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ Сергей Маркова. Бодрые ребята какие, да? А давайте такие же бодрые аплодисменты им еще! Друзья, у нас сейчас прозвучит совершенно новая песня, авторы которой находятся в зале. Эдуард Табаев и Альбина Юрадо. Вы здесь? Помашите ручками. Из-за дыма не вижу ничего. Ладно, друзья, но мне хочется сказать о другом. Много на земле чувашской красавиц, а когда красавицы еще и красиво поют, тогда это вдвойне приятно. И я приглашаю на эту сцену под ваши бурные овации Алену. Алена! Манӑн чӗрене ҫунтартӑн вут тӗртсе, Текех юхтармӑп саншӑн эп куҫҫуль. Хӑватлӑ туйӑма тиркерен сивлесе, Татах та ҫӑлтӑр тупӑп терӗн пуль. Ан тив мана, ан тив тархасшӑн, Ҫук пушӑ мар вӗри чӗре. Ан кӗт мана, ан кӗт тархасшӑн, Ман урӑх ҫӑлтӑр тӳпере. Ан тив мана, ан тив тархасшӑн, Ҫук пушӑ мар вӗри чӗре. Ан кӗт мана, ан кӗт тархасшӑн, Ман урӑх ҫӑлтӑр тӳпере. Каҫарнӑ эп сана манса сӑнна ятна, Пӗл вӑхӑт шеп сиплерӗ чунӑма. Юратнӑ эп сана, ҫухатрӑн эс мана, Мӗн-ма каллех кӗрешӗн хунӑма? Ан тив мана, ан тив тархасшӑн, Ҫук пушӑ мар вӗри чӗре. Ан кӗт мана, ан кӗт тархасшӑн, Ман урӑх ҫӑлтӑр тӳпере. Ан тив мана, ан тив тархасшӑн, Ҫук пушӑ мар вӗри чӗре. Ан кӗт мана, ан кӗт тархасшӑн, Ман урӑх ҫӑлтӑр тӳпере. Ан тив мана, ан тив тархасшӑн, Ҫук пушӑ мар вӗри чӗре. Ан кӗт мана, ан кӗт тархасшӑн, Ман урӑх ҫӑлтӑр тӳпере. Ан тив мана, ан тив тархасшӑн, Ҫук пушӑ мар вӗри чӗре. Ан кӗт мана, ан кӗт тархасшӑн, Ман урӑх ҫӑлтӑр тӳпере. Ан тив мана, ан тив тархасшӑн, Ҫук пушӑ мар вӗри чӗре. Ан кӗт мана, ан кӗт тархасшӑн, Ман урӑх ҫӑлтӑр тӳпере. Сирӗн умӑрта Алена. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Палӑртманӑн та пӗр-икӗ сӑмах калас килет. Сергей Александрович, ҫуралнӑ кун ячӗпе сире чунтан-чӗререн саламлатӑп. Тӑван пурне уяв ячӗпе. Спасибо. Чи ӑшӑ сӑмахсем паян чӑнахах та Сергей Алексеевич Марков ячӗпе янӑраҫҫӗ ҫак залра. Мӗншӗн тесессӗн Сергей Алексеевич вӑл яланах ҫамрӑксем ҫине уйрӑм витӗм кӳрет. Вӑл вӗсене хӑйсем патне йышӑнсассӑн ямасть ахалех кӑларса. Вӑл вӗсене пулӑшать, аталанма хистет, ҫунатсӑрах ҫӳлелле вӗҫме май парать. Акӑ ӗнтӗ нумаях пулмасть чӑваш эстрадинче ҫӗнӗ ят Андрей Заволжский ҫуралчӗ. Тин ҫеҫ сцена ҫине тухрӗ пулин те нумай юрӑ хатӗрлерӗҫ вӗсем Сергей Марковпа пӗрле. Паянхи уяв каҫӗнче Андрей Заволжский тата Джуз Дэнс ташӑ ушкӑнӗ сире хӑйӗн илемлӗ юррипе тата илемлӗ ташшипе савӑнтарӗ. Паллах та, эсир тӑвӑллӑн йышӑнсассӑн хаклӑ кураканӑмӑр Андрей Заволжский тата Джуз Дэнс ташӑ ушкӑнӗ. Туссем! Ҫунтар, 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 ҫунтар. Хула хупать куҫне, сӳнеҫҫӗ ҫутӑсем, Ҫут уйӑх ытамне лекеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Эп кӗтӗп шуҫӑма, санпа пӗрле паян, Тӗнче кӗрлет ян-ян. Куҫҫуль чӳречине ирӗклӗхе туйса, Каҫкарнӑ чаршавне вут-кӑварпа пуйса, Пуш-пушӑ шухӑшсем манар мӗн пулнине, Вӗҫерт чун сӑнчӑрне. Эх, вӗҫетпӗр санпа уҫлӑха, Татма ҫӑлтӑр самантлӑха. Ҫунатна эсӗ сар, ах, ҫунать чунра вут-кӑвар. Ҫунтарӗ чӗрене, ҫунтарӗс ман чуна, Никам та пире кирлӗ мар ку тӗнчере. Ҫунать чӗрере халь вут-кӑвар. Ҫунтар. Ҫунтар, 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 ҫунтар. Пуласшӑн эс манпа, кӗтеп ҫак саманта, Тинкер вут туйӑмпа, ӑнланап эп сана. Эс ӗмӗтсен хуҫи, хӗм тинӗс юрату, Чунра янрать яту. Эх, вӗҫетпӗр санпа уҫлӑха, Татма ҫӑлтӑр самантлӑха. Ҫунатна эсӗ сар, ах, ҫунать чунра вут-кӑвар. Ҫунтарӗс чӗрене, ҫунтарӗс ман чуна, Никам та пире кирлӗ мар ку тӗнчере. Ҫунать чӗрере халь вут-кӑвар. Ҫунтар. Ҫунтарӗс чӗрене, ҫунтарӗс ман чуна, Никам та пире кирлӗ мар ку тӗнчере. Ҫунать чӗрере халь вут-кӑвар. Ҫунтар, ҫунтарӗс чӗрене, ҫунтарӗс ман чуна, Никам та пире кирлӗ мар ку тӗнчере. Ҫунать чӗрере халь вут-кӑвар. Ҫунтар. Андрей Заволжский. Вот это красотища, вот это здорово. Just Dance, пожалуйста, скажите. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупатӑр хаклӑ кураканӑмӑрсем. Спасибо большое за ваши аплодисменты, спасибо за комплименты, ну и, конечно же, мой прекрасный соведущий Сергей Капралов и ваши аплодисменты. Можно было сказать, мой ужасный. Нет, На лицо прекрасный. добрый внутри. Ну что ж, дорогие друзья, мы продолжаем наш праздничный юбилейный концерт, посвященный Сергею Маркову. И спасибо говорим вам, дорогие зрители, за то, что вы с нами. За ваш хороший настрой, за ваши аплодисменты нескончаемые, за ваши улыбки, за ваши глазки, которые мы теперь видим. Дыма сейчас меньше стало, и стало очень хорошо. Ну а сейчас мы приглашаем на эту сцену обаятельную, прекрасную. Голос у нее просто чудесный. Валентина Кузнецова! Ура, товарищи! Салам пултӑр, Паян Сергее саламлатпӑр, сывлӑх, телей, юрату пултӑр. ҫӑмӑл мар. Сан ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун. Акӑ ӗнтӗ ҫитрӗ кӗтнӗ кун. Мӗншӗн-ха кӗтетӗп эп ӑна? Мӗншӗн тесен юратап сана. Мӗншӗн-ха кӗтетӗп эп ӑна? Мӗншӗн тесен юратап сана. Ҫак ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун. Телей кӗтер сана кунран кун. Савнӑ тусу тутӑр юнашар, савӑнӑҫпа тутӑр пурнӑҫу. Савнӑ тусу тутӑр юнашар, савӑнӑҫпа тутӑр пурнӑҫу. Спасибо! Валентина Кузнецова! А можно погромче? Вот это здорово, вот это классно. Спасибо большое. Прямо сейчас я приглашаю прекрасного певца, актера, народный артист Индии Дипендра Мани! Добрый вечер! आ रहा है तेरा प्यार कहाँ तुम कहाँ हम कहाँ तुम कहाँ हम हो न जाए न जाए सनम हो यार आ रहा है तेरा प्यार I am a disco dancer. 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 You are a disco dancer. I am a disco dancer. You are a disco dancer. I am a disco dancer. आ रहा है तेरा प्यार कहाँ तुम कहाँ हम कहाँ तुम कहाँ हम हो न जाए न जाए सनम हो यार आ रहा है तेरा प्यार I am a disco dancer. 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 You are a disco dancer. I am a disco dancer. You are a disco dancer. I am a disco dancer. ये मस्ती में चूर अमीरी है बेबस मजबूर गरीबी Jimmy Jimmy आजा आजा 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 Вернись, Джимми! Тепӗр хутчен кӑмӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Маттур та пултаруллӑ юрӑҫӑ Дипендра Муни пулчӗ сирӗн умра. Хакла кураканӑмӑрсем, эпир вара малаллах каятпӑр. Ҫак сцена ҫине тухма васкакан артистка ҫав тери пултаруллӑ. Вӑл сире илемлӗ юрӑсемпе ҫеҫ савӑнтармасть, вӑл Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче те хӑй пултарулӑхӗпе куракансен юратӑвне ҫӗнсе илнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, хаклӑ кураканӑмӑрсем, эпир сирӗнпе пӗрле Чӑваш Республикин маттур та пултаруллӑ тава тивӗҫлӗ артисткине Татьянӑна кӗтсе илер-ха, вӑл сире вӗр ҫӗнӗ юрӑ парнелӗ. Савӑнӑҫ куҫҫулӗ тесе шӑрантарать вӑл. Татьяна сирӗн умӑрта! Сергей Чуртан у нас килет. Сире хаклӑ ҫыннӑмӑрсем! Эпир паян пӗрле чуна мӗнле пит ҫӑмӑл, Ачашӑн ҫумӑрлас килет ман кашнине. Халь пирӗн лайӑх ырӑ та ӑш пиллӗ кӑмӑл, Темле асамлӑх аннӑ тейӗн ҫӗр ҫине. Юрлар-и ҫепӗҫҫӗн саркайӑкла самантлӑх, Чӑнах та юрӑ пурнӑҫ текерен пекех. Йӗри-тавра епле хуҫаланать хаваслӑх, Ҫапла вӑл пултӑр малашне те вӗҫӗмех. Килте-тери ӑҫта-ши авӑтать куккук, Ӗмӗр килӗ вӑрӑм, кулянассӑм ҫук. Мӗн тери телейлӗ эп эсир пуртан, Савӑнӑҫ куҫҫулӗ тӑкӑнать паян. Килте-тери ӑҫта-ши авӑтать куккук, Ӗмӗр килӗ вӑрӑм, кулянассӑм ҫук. Савӑнӑҫ куҫҫулӗ тӑкӑнать сире курсан. Ӑмсанчӑк ҫынсемпе юлташлӑ эс пулайман. Таҫти ютпа тупмашкӑн йывӑр пӗр сӑмах. Ҫут тӗнчери пур кӗмӗле те пуҫтараймӑн. Таса юратупа тӑванлӑх хаклӑрах. Килте-тери ӑҫта-ши авӑтать куккук? Ӗмӗр килӗ вӑрӑм, кулянассӑм ҫук. Мӗн тери телейлӗ эп эсир пуртан, Савӑнӑҫ куҫҫулӗ тӑкӑнать паян. Килте-тери ӑҫта-ши авӑтать куккук? Ӗмӗр килӗ вӑрӑм, кулянассӑм ҫук. Савӑнӑҫ куҫҫулӗ тӑкӑнать сире курсан. Килте-тери ӑҫта-ши авӑтать куккук? Ӗмӗр килӗ вӑрӑм, кулянассӑм ҫук. Мӗн тери телейлӗ эп эсир пуртан, Савӑнӑҫ куҫҫулӗ тӑкӑнать паян. Килте-тери ӑҫта-ши авӑтать куккук? Ӗмӗр килӗ вӑрӑм, кулянассӑм ҫук. Савӑнӑҫ куҫҫулӗ тӑкӑнать сире курсан. Татьяна обворожительная, прекрасная. А какой голос! Спасибо. Тавтапуҫ. Ман та Сергее чунтан саламлас килет. Мӗншӗн тесен Эпир унпала 20 ҫул ытла пӗрле ӗҫлетпӗр. Мӗнле кӑна юрӑ ҫак вӑхӑтра шӑранмарӗ пулӗ. Пӗрремӗш хамӑн юратнӑ юрра та вӑлах мана парнелерӗ. Вӑл юрӑ ячӗ «Анне сана юратса». Тавах, Сергей, эс пурришӗн ҫак ҫутӑ тӗнчере. Тавах ашшӗ-амӑшне. Сире те сывлӑхлӑ пулӑр. Татьяна, спасибо большое. Аллӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Олег Сафронов сирӗн ума васкать. Здравствуйте. Добрый вечер. Спасибо, пожалуйста. С юбилеем пошел нафиг с Новым годом. О, дорогие друзья, я столько времени хожу по России и ищу себе работа. А, кем только я не работал. Помню, я работал сторожем на кладбище. Ага, там вообще такой интересный случай произошел. Ага, значит, один раз туда на кладбище забрались воры. Я не знаю, что они там хотели украсть, но точно знаю, что они больше этого делать не будут. Ага, значит, они идут там по кладбищу, так сюда смотрит, туда смотрит. И вдруг из-за памятника я выхожу. И говорю, доброй ночи, добро пожаловать к нам. Слушай, я никогда не думал, что человек может так сильно бегать. Если бы вот этих троих послать на Олимпиаду, выступать за Россию, они бы всех негров обогнали без всякого допинга. Ага. Значит, ну там холодно, сыро, поэтому я оттуда уволился. Потом я устроился работать в наркологию. Ага, я там алкашей из запоя выводил. Значит, когда ночью алкаши спали, я заходил в палату, раздевался до пояса, на голову одевал рога, этого алкаша вот так вот за плечо дергал и говорил, мужик, я за тобой пришел. Они махом пить бросали. Но там тоже такой интересный случай произошел. Значит, один раз меня вызывает к себе заведующая наркология Мария Ивановна в кабинет и говорит, раздевайся. Ну, когда женщина просит, как можно не раздеться, да? Ага, значит, я взял и разделся до голя. Ага. Она мне говорит, становись вон в тот угол на четвереньки. Ну, я и встал, а сам думаю, ну ты, Марья Ивановна, шалунишка. Она на меня так посмотрела, так посмотрела, потом говорит, переползи теперь в другой угол. Ну, я переполз. В общем, я побывал во всех четверых углах. Ага. А потом она мне говорит, одевайся. Я говорю, слушай, Марья Ивановна, зачем вообще надо было раздеваться? Она мне говорит, знаешь, я хочу себе купить кабинет черный журнальный столик. Вот и примеряли, где лучше будет смотреться. Ох уж эти женщины. Слушай, ваших женщин, когда им исполняется 45, как называют? Вот, правильно, баба, ягодка опять. А у нас по-другому называют. У нас негритянки 45, чернослив она опять. Ага. Ну, я, в общем, обиделся на это Марья Ивановна и тоже уволился. Ага. Потом я хотел устроиться таксистом, Но эти таксисты такие интересные люди, слушай, помню, когда я первый раз приехал в Москву, в аэропорту ко мне подходят два таксиста кавказской национальности и говорят, такси надо, такси надо. Я говорю, не, не надо, я с черными не езжу. Они на меня так посмотрели и сказали, иди в зоопарк, Маугли. Ага. А тут недавно на концерт опаздываю такой, на улице такси останавливаю так. Останавливается таксист, я ему говорю, слушай, брат, довези меня до концерта, опаздываю. Он на меня так посмотрел и говорит, какой я тебе брат? Бегемот тебе брат. Я тут вытаскиваю 5000 рублей с кармана, он так заулыбался и говорит, о, братан, садись, мигом довезу. Ага. Ну, поэтому я в такси не пошел работать. В общем, дорогие друзья, а вы вообще анекдот про негра слышали? Нет? Сейчас расскажу. Значит, в троллейбус заходит негр, здесь, в троллейбус заходит негр, а на плече у него попугай такой красивый, какаду. Ага, все смотрят, любуются ими такой. Один спрашивает, слушай, где ты такого красавца нашел? А у нас их в Африке полным-полно, отвечает попугай. Значит, я сейчас решил себе испробовать на чувашской эстрада. Ага. А чё, кого там только нет у вас на этой эстраде, да? Подумаешь, еще один негр появится. Ага. Тем более Евруков мне сказал, что из меня сделает звезда. Звезда по имени Черная дыра. Ага. Он мне так и говорит, ты, говорит, чукча горячего копчения. А Кувшинов меня называет Маугли. А, недавно такой стою около дерева, что-то сгрустнулось, ага, прислонился к дереву, стою, чуть-чуть плачу такой. Кувшинов подошел, говорит, Маугли, чё грустишь? Я говорю, чё-то мне домой хочется. Он так на дерево посмотрел и говорит, иди помогу. Ага. А недавно мы были на гастролях с артистами в деревне. Ага, значит, иду по деревне, никого не трогаю. Ага, навстречу ко мне идут два бабушка с большими такими сумками. Ага, они меня увидели, одна другой говорит, Марусь, БХБ буди брать. Я говорю, я не УБД, я негр. Она сумки бросила, руками хлопнула и говорит, жуйтан, галяжат тата. В общем, мне нравится на этой чувашской эстрада. Дорогие друзья, если вы в ближайшее время увидите новая звезда по имени Черная дыра, то это буду я. Не похоже на тебя, не похоже на меня. Просто так. Крутой юморист Чувашской Республики Олег Сафронов! Аплодисменты! Ну что, дорогие друзья, еще раз аплодируем! Браво! Ну что ж, маленькие неполадки нам ни к чему. Мы продолжаем свой юбилейный концерт, посвященный Сергею Маркову. Вы же вместе с нами, дорогие зрители? С каждым разом аплодисменты все громче, и улыбки все счастливее. Че ты тихо как-то? Я кричу Тимшин, вы кричите! Тимшин, Сашук на этой сцене здесь и сейчас! Эй! Хамӑр чипер пулсассӑн, ҫын сӑмахӗ ним те хӑвна ху лайӑх тесе ан шутла. Пурччӗ иртнӗ пасарта сан пек куштан качака. Машина иртсе пырать, тусанӗ тухса пырать. Юрламӑттӑм, ташламӑттӑм, ӗмӗрӗм иртсе пырать. Мунчалӑк пӗчӗккӗ, уҫса хупма пит лайӑх. Манӑн савни пӗчӗккӗ, ҫаврӑнса ҫапма пит лайӑх. Муркаш хӗрӗ чиперкке, эс мӗн ятлӑ пултӑн-ке? Ҫавӑрса ҫапрӗ пӗрре, дзюдоистка пулчӗ-ҫке. Шеллетерчӗ арӑм кофта хыҫалтан вӑрӑм разрез. Ун светодиодный юбка аякран пӑхсан капец. Уй варринчи ват юманне мӑн туратран паллатпӑр. Ҫакӑ ялӑн хӗрӗсене мӑн сӑмсаран паллатпӑр. Сӑпаҫипа куккукне ҫичҫӑмарта тунӑшӑн, Сӑпаҫипа тӑвансене хисеплесе чӗннӗшӗн. Улма ҫиекен те пур, мӑйӑр ҫиекен те пур, йӗри-тавра пӑхрӑм та пире ҫиекен те пур. Пӑхӑр-пӑхӑр мачча ҫине, мачча ытла хурах мар, пӑхӑр-пӑхӑр пирӗн ҫине, эпир пит начарах мар. Сикӗр-сикӗр шывалла, шыв сирпӗнсе тӑмалла, ҫакӑ ялӑн хӗрӗсене пӑрпалатса ямалла. Ҫын кӗсйинче тем те пулӗ, тӳрех чиксе ан илӗр, такмак ҫинче тем те пулӗ, хӑвӑр ҫине ан илӗр. Алӑ ҫупса! Поехали дальше! Тӑванӑмӑрсем, алӑ ҫупса! Эс чун савни мана савсан, ман туйӑма хуравласан, пурнӑҫу пулӗ сан юмах ҫук тесе ан кала анчах. Шӑпамӑр хамӑр алӑра, эс Турцире, эп Мускавра, эс Кукеҫре, эп Хусанта, виҫ сӑмах ҫыр хӑть аськӑра. Маншӑн эс ҫӑлтӑртан ҫутӑрах. Маншӑн эс хӗвелтен ӑшӑрах. Маншӑн эс чечекрен чӗртенрех. Маншӑн эс пуринчен хитререх. Эсир хатӗр тусем! Эсӗ мана савас пулсан, ман юратнӑ мӑшӑр пулсан, хайлантӑрсемпе ҫӳретӗн мана ывӑл парнелетӗн. Типет вазари кӗл чечек, эп сансӑр кӗрхи ҫулҫӑ пек сархайса ӳксе ҫук пулап пикеҫӗм, эп сана савап. Маншӑн эс ҫӑлтӑртан ҫутӑрах. Маншӑн эс хӗвелтен ӑшӑрах. Маншӑн эс чечекрен чӗртенрех. Маншӑн эс пуринчен хитререх. Шупашкар! Балкон! Ҫӑлтӑртан ҫутӑрах. Маншӑн эс хӗвелтен ӑшӑрах. Маншӑн эс чечекрен черченрех. Маншӑн эс пуринчен хитререх. Тихо, Сашу. Давай бит. Ҫут ҫӑлтӑр пек ҫиҫет вӑл. Чӑн пулӑ патӑр пек вӑл. Кӗл-кӗл пек ялкӑшать. Куҫран хӗм сапать. Сар кайӑк пек юрлать. Ҫав чӑн чӑваш ачи. Турӑма тухӑлтап. Пӗтмен халӑх хевти. Кам тетӗр ҫав сӑпайлӑ? Кам тетӗр ҫав мухтавлӑ? Диско суперстар. Атӑр-ха туссем, хӑйне сӑмах парар. Ҫӑлтӑр настоящий, я чистый чувашский, Володя Такойский, Алексей Московский! Вообще, чӑвашла каласан, это вообще балдею, Сергей. Ну, тусем ҫак глаз ман Сергей Брилман чӑннипех те питӗ пысӑк тав калас килет ман Сергей Маркова, чӑннипех те ҫав пек кӑмӑллӑ юрӑсем пире валли вӑл ҫырать. Сывлӑх пултӑр. Ӑна та сире тусем концерт ҫӳреме пулсан ҫак юра пӗр питӗ пулчӗ. Маэстро, поехали! Yeah! Ну, Шупашкар Малика Настроение земле! Ҫуркунне тӗл пултӑм сана. Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Туссем юрлатпӑр ҫапла. Парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Халь ползун юрлать. Парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка. Инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлатӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлатӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Туссем, алӑсем ҫӳлте! Вӑйран яратӑм ӑсатса. Ыйтӑм чуптӑваттӑн. Авланчӗҫ, явланчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авланчӗҫ, явланчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана. Парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах ӑнланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах ӑнланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Маттурсем! Зажигаем! Тепӗр хутчен ҫуркунне тӗл пултӑм. Вӑтанса калаҫрӑм. Туйӑнчӗсем парнелерӗм. Тавтапуҫ, сывлӑх, телей, юрату. Спасибо! Алексей Московский! А теперь готовьтесь, друзья. Хочется особенно рассказать про этого человека. Дебютная песня, дебютный выход на эту сцену, большую сцену. Я надеюсь и уверен, этот дебют состоится просто на ура. Я приглашаю на эту сцену человека, который записал с нашим дорогим Сергеем Марковым эту песню, новиночку. Хорошо, аплодисменты должны уже звучать. Актер замечательный, крутой режиссер. И под ваши громкие крики и овации я приглашаю сюда Юрию Спиридонова! Воу! Громче! Еще громче! За окном кружится первый снег. Белая пушистая пороша. Я листаю мысли о тебе, вспоминая все, что было в прошлом. Темные, как ночь, твои глаза. С холодом зимы они сроднимы. Пролетает время сквозь года. Были же когда-то мы любимы. Зима закружила своей красотой, тепло ушло прочь, заворожила метелями снежными вновь день и ночь. Узором рисует мороз ледяной добрый тихий мотив. Я чувствую, верю, иду, значит, я еще жив. Что нам предвещает новый день? На кофейной гуще загадает. В этой кутерьме я словно тень. Знаю все и многого не знаю. Зима закружила своей красотой, тепло ушло прочь, заворожила метелями снежными вновь день и ночь. Узором рисует мороз ледяной добрый тихий мотив. Я чувствую, верю, иду, значит, я еще жив. Юрий Спиридонов, наш шансонье! Бархатный голос Чувашии, не побоюсь этого слова. Ну что ж, ваши громкие аплодисменты, друзья. А мы продолжаем. Эпир пурте пӗлетпӗр, Сергей Марков нумай ҫул хушши хӗрсемпе те, ҫамрӑксемпе те, яшсемпе те ӗҫлет ҫапла вӗт. Ҫак сцена ҫине тухакан пике те питӗ-питӗ кӑмӑллать Сергей Алексеевичӑн пултарулӑхне. Вӑл хӑйне евӗрлӗ чуна тыткӑнлакан юрӑсемпе савӑнтарма тӑрӑшать куракана. Аллӑрсене хатӗрлӗр те тулли кӑмӑлпа кӗтсе илсемӗр ҫак сцена ҫине Диана васкать. Ҫавӑн пекех Авангард ташӑ ушкӑнӗ те илемлӗ хусканусемпе сире савӑнтарӗ. Диана! Хӗвел ансан, тӗттӗм каҫ ялкӑшсан, Сар ҫӑлтӑр тухрӗ. Ют ял каччи йӑл кулса калаҫса Чунӑма уҫрӗ. Анчах часах ҫер ҫине кӗмӗлпе Шӑр сывлам ӳкрӗ. Киле кайма васкаса уйрӑлма Вӑхӑта ҫитрӗ. Ах, сан йӑл-кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑл-кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ҫуралнӑ кун ман паян кӗтнӗ кун сана чӗнетӗп. Чунра телей чечексем капӑр тум сана кӗтетӗп. Пӗрле пулма ӗмӗрех иккен чух тупа та тунӑ. Юратупа ырлӑхра пурӑнма пулӑштӑр Турӑ. Ах, сан йӑл-кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑл-кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑл-кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑл-кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Диана! Громче можно аплодисменты, еще громче! Всю жизнь мечтал у него на танцовке побывать, никак не получается. Прекрасная Диана, спасибо большое. Тадавыш телей, Спасибо. Хаклӑ кураканӑмӑр халӗ сирӗнпе калаҫса илес килет. Эсир Сергей Марковӑн пултарулӑх каҫне халалланӑ кашни концертах ҫӳретӗр-и? Ҫапла теҫҫӗ. Апла пулсассӑн пӗлтӗр ҫак концерта кам ертсе пынӑ-ши? Тӗрӗс. ҫак кӗтесре питӗ тӗрӗс каларӗҫ. Тӗлӗнмелле хитре каччӑ чӑннипех те чӑнкӑ маччо. Хитре юрӑсем юрлать, хӗрсене пит юратать. Кам пирки сӑмах пырать-ши? Тӗрӗс, сирӗн ума Данила Ленский васкать. Кӗтсе илсемӗр. Чебоксары, ырӑ каҫ пултӑр. Кӑмӑлсем мӗнле, Алексей? Как настроение? Илтместпӗр. Громче, громче, сегодня праздник, а на празднике надо веселиться. А вы руки все, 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 пурте пӗрле. Алӑсене, эй! Ирте каҫ манӑн куҫ умӗнче Ҫӗр ҫырли пек илемлӗ сӑну. Маншӑн эсӗ асамлӑ тӗнче, Тыткӑна илчӗ ырӑ чуну. Ахаль мар килӗштертӗм сана, Сан сӑну та чуну та хитре. Пурӑнатӑп пӗр саншӑн кӑна, Саншӑн ҫеҫ хыт тапать вут чӗрем. Ахаль мар килӗштертӗм сана, Сан сӑну та чуну та хитре. Ӑшӑ туйӑм хӗртет ман юна, Юрату ҫыхӑнтарчӗ пире. Ирте каҫ манӑн куҫ умӗнче Сар хӗвел пек сап-сарӑ ҫӳҫӳ. Пурӑнсан та манран эсӗнче Шаннӑран ҫук пачах хӗрӗҫӳ. Ахаль мар килӗштертӗм сана, Сан сӑну та чуну та хитре. Пурӑнатӑп пӗр саншӑн кӑна, Саншӑн ҫеҫ хыт тапать вут чӗрем. Ахаль мар килӗштертӗм сана, Сан сӑну та чуну та хитре. Ӑшӑ туйӑм хӗртет ман юна, Юрату ҫыхӑнтарчӗ пире. Давай, давай, выше руки! Алӑсене ҫӳлелле, пурте пӗрле! Эй! Ирте каҫ манӑн куҫ умӗнче Икӗ ҫӑлтӑр пек мӑшӑр куҫу. Ҫакӑ юрӑ санпа ман ҫинчен Кӳлтӗр пурнӑҫ пире ӑнӑҫу. Ахаль мар килӗштертӗм сана, Сан сӑну та чуну та хитре. Пурӑнатӑп пӗр саншӑн кӑна, Саншӑн ҫеҫ хыт тапать вут чӗрем. Ахаль мар килӗштертӗм сана, Сан сӑну та чуну та хитре. Ӑшӑ туйӑм хӗртет ман юна, Юрату ҫыхӑнтарчӗ пире. Данила Ленский! А можно погромче поприветствовать артиста? Спасибо. Тебе спасибо большое. Тусӑмӑрсем эпир малалла кайӑпӑр. Илемлӗ юрӑ пултӑр тесессӗн чӑн малтан паллах та юрӑ сӑмахӗсем кирлӗ ҫапла вӗт. Сергей Марков та вӑл юррин кӗввине туса парать. Юррин сӑмахӗсене вара час-часах Альбина Юрату ҫырать. Альбина Васильевна та ҫак хӑтлӑ залра ларать, сирӗн пата хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Ҫак самантра Альбина Васильевна Юрату Сергей Алексеевич Маркова халалланӑ сӑвӑпа сире паллаштарас килет, хаклӑ кураканӑмӑр. Эс кӗвӗленӗ юрӑсен хӑвачӗ илет хӑй сапӑр ытамне кашни ҫынна. Ан сӳнтер нихӑҫан ҫӗн юрӑн ячӗ, савӑнтарса итлекене, куракана. Чӑн-чӑн туссем сан ҫумӑнта пурӑнаҫҫӗ. Эс вӗсемпе хӑв кун-ҫулна пайлан куллен. Пӗлсем, Сана тус-тӑвансем саваҫҫӗ, юррусене хаклать мӑнаҫлӑ Чӑваш Ен. Мӗнпур ҫынна телей валеҫекен, пин-пин ҫунат паран вӗҫне ҫӳл тӳпене. Кала, ҫак пурнӑҫран эс мӗн кӗтетӗн? Юратупа ыр кун сунать сана чӗрем. Альбина Васильевна, тавтапуҫ сире ҫакӑн пек илемлӗ сӑвӑшӑн. Альбина юратӑва тӑвӑллӑн ал ҫупса тав тӑвар-ха. Спасибо большое за такие чудесные стихотворения. Ну а прямо сейчас, просто с превеликим удовольствием, я хочу пригласить на эту сцену маэстро, прекрасного музыканта, своего друга. Мы с ним знакомы уже 2990 лет. И он для вас сейчас споет свою песню. Сергей Марков, пожалуйста, на сцену! Мы не делим любовь пополам. Все, что есть, суждено только нам. И разлуки глухая стена нас не сможет понять никогда. Мы с тобой одно целое, знай. Это счастье и это наш рай. То тепло, что когда-то нашли, мы с тобой навсегда сберегли. Как без солнца лето, как зима без снега. Друг без друга грустно, холодно и пусто. Как без поля клевер, что без юга север. Друг без друга мука, тяжела разлука. Вот так бывает. И друг друга Сергей Алексеевич Марков! Эй, громче, громче, громче! Мы не знаем холодных обид. Если любишь, то сердце простит. И мы верим, что все будет так. Нас не тронет какой-то пустяк. Среди сотен и тысяч людей никого для меня нет родней. Если радость и если беда, мы с тобой, это наша судьба. Как без солнца лето, как зима без снега. Друг без друга грустно, холодно и пусто. Как без поля клевер, что без юга север. Друг без друга мука, тяжела разлука. и всех работников дворца, звукооператора Виталия Семенова, светоинженеров Владимира Прокопьева и Юрия Воронцова, видеоинженеров Евгения Майского и Андрея Куяшова. Спасибо большое! Спасибо большое организатору и продюсеру концерта Вере Сандугач! Респект и уважение, Верочка! Отдельное спасибо виновнику торжества, который собрал нас всех в этом уютном зале, Сергея Маркова! И еще одно большое человеческое, теплое, сердечное спасибо всем вам, дорогие друзья, наши зрители, и всем вам, дорогие артисты!